Bakundwa b'Imana nshuti bagenzi bino nsamiriza umuvyeyi wacu Bikira Maria Radio Maria Burundi ijwi ry'Imana hiwanyu ijwi ry'Imana iwacu kaze dusangire ijambo ry'Imana ryo kuri uyu wa mbere turi mu ndwi ya 17 mu gihe gisanzwe ca liturujia ya Ecclesia mu mwaka utagaburika na kabiri natevye nkundira ndabashikirize aho dusanga ibisomwa biza kudufasha kuzirikana ijambo ry'Imana ry'uyu munsi. Igisomwa ca mbere tugisanga mu gitabu c'ihunguka mu kigabane ca 32 kuva ku murongo wa 15 gushika ku murongo wa 24 munagaca simbiza gacagenda ku murongo wa 30 gushika ku murongo wa 34. Izaburi kuzirikana iryo jambo ry'Imana ni Zaburi 105. Inkuru nziza ni inkuru za Mukama wacu Yesu Kristo nkuko twandikiwe na Matayo mweranda mu kigabane ca 13 kuva ku murongo wa 31 gushika ku murongo wa 35. Muze dutege yompi umukama atuyagire muri bino bisomwa vyose tugiye gushikirizwa. Yaga Mukama abasavyi bawe tuguteze yompi. Ivyo dusoma mu gitabo c'ihunguka. Muri irya misi Musa aramanuka ava ku musozi wa Sinayi afise vya bisate vyompi vy'amabwirizwa cabure vy'icagirizi vyanditsweko imbere n'inyuma. Ivyo bisate vyari vyakozwe n'Imana. Inyandiko yariko yari y'Imana nyene. Yozuwe yumvise urwamo rw'abantu bayogora abarira Musa ati hari urwamo rw'intambara mu nsago. Musa amwishura ati ivyo twumva si impundu y'abatsinze kandi si induru ry'abatsinzwe ariko ni urw'abavyina. Ashitse hafi y'insago abona yashure n'abantu bariko barayivyinira ngo abibona cyo nishavu n'akantu aterera hasi nyabisate afise mu minwe abimenagurira mu mucamo w'uwo musozi. Yashuri bigiriye nayo Musa arayihonda arayiturira arayisya ifu yayo ayimemera mu mazi ayaha abanyisirayeli ngo bayanywe. Araheza abarira Aroni ati mbega abo bantu bakugize bate muko urinda ubemerera gukora ako kaziri? Aroni aramwishura ati ntungirire ishavu umuhanyi aho uraho nawe nyene urabizi yuko abo bantu bakunda gukora nabi. Bambwiye ngo nuturementanirize Imana ngo ibe ari yituje imbere kuko umwe Musa yadukuye mu gihugu ca Misiri tutazi ico yabaye. Nanje ndabishura nti uri n'inzahabu wese nayikature. Nuko rero barazimpa ndaziterera mu muriro havamwo iyo shuri. Bukeye naho Musa abwira ishengero ry'abantu ati mwakoze igicumuro kinini none ngira nduge nje iw'umukama ndabe yuko nobatakambira akabarekurira icaha mwakoze. Araheza Musa asubira iw'umukama amubarira ati abo bantu bakoze igicumuro kinini bicuriye ikigirwamana c'inzahabu. Ese icompa ukabarekurira icaha bakoze naho bidashobotse upfume uhanagura izina ryanje mu gitabo cawe? Umukama yishura Musa ati uwancumuye ko niwe nzohanagura ave mu gitabo canje. Fa kugenda ariho ujane n'abo bantu iyo nakubwiye. Umumarayika wanje azokuja imbere. Naho umunsi nagomvye kubihora nzobasubiriza mu nkoko ico caha bakoze. Iryo ni ijambo ry'Imana. Shemeza umukama kuko ari mwiza. Shemeza umukama kuko ari mwiza. Ku musozi wa Horebi baracuze ishuri barafukama barunamira ca kintazi. Ubuninahazwa bwabo nyakuri babuguza ishusho y'inyamaswa itunzwe n'ivyatsi. Shemeza umukama kuko ari mwiza. Barahava bibagira Imana yabakijije n'ivyiza vy'agatangaza yabagiriye mu Misiri. Ibitangaro yabakoreye mu ntara ya Kamu n'ibiyobera bahinga yagize iruhande y'ikiyaga gitukura. Shemeza umukama kuko ari mwiza. Imana yari yarahiye ngo ibahonye, niho rero Musa ari we mutoni wayo yasimba akabazambira ngo inige ishavu ryo kubatikiza. Shemeza umukama kuko ari mwiza.
Ivyo dusoma mu nkuru nziza mukama wacu Yesu Kristo nkuko twayandikiwe na Matayo mweranda. Ni mu kigabane c'13 kuva ku murongo wa 31 gushika ku murongo wa 35. Muri rya minsi Yesu yaciriye umugani ishengero ry'abantu ati: ubwami bw'ijuru busa n'agatete k'isinapi umuntu yateye mu murima wiwe. Ni gato mu zindi ntete zose, ariko gakuze gasumba izindi mbuto zose zirimwa, kikaba mbere igiti inyoni zo mu kirere zikaza kwarika mu mashami. Abacirundi mugana ati: ubwami bw'ijuru bungana n'umwambiro umugore yakiriye agasuka mu ngero z'ifu zitatu gushika vyose bikakame. Ivyo vyose Yesu yavyiganiye ishengero mu migani, kandi ntaco yababwira atakivuze mu migani, kugira ngo iryavuzwe n'umuhanuzi ritahe ngo: iryo nzovuga rizoza mu migani, nzohishura ivyanyegejwe isi itararemwa. Nitwakirize yompi iyi nkuru nziza y'urukiza. Bavukanye ntoreza Imana, mu gisomwa ca mbere turabandanya tuzirikana amajambo y'Imana azananye mu gitabu c'ihunguka. Uyu munsi turumvise ingene Israeli itahavuye iragama rwose muri bimwe yari yemeye yuko igiye gukurikiza ivyo Mukama yayisavye vyose, hamwe ku musozi wa Sinayi nkuko twavyumvise. Musa ngo yari yagiye kubonana n'Imana, aho yari yagiye kwakira y'amabwirizwa 10, aramara umwanya muremure atari mu gihugu c'Imana, ukamenga rero yaheze imusozi iyo yagiye kubonana n'Imana. Ivyo rero ngo vyatumye bagwa mu nyoshambi z'ukugomba kwirementaniriza Imana uko yenyene bayipfuza. Musa agarutse biramubabaza rwose, arafatwa n'ubukazi bwinshi, arabakarira rwose, ariko ntigwarugwanko, kuko mu nyuma kitabuza ko ahindukira akagenda imbere y'Imana kubasabira ikigongwe, kubavugira. Iki gisomwa kirimwo inyigisho nyinshi, ariko mu nkundire tugaruke kuri zibiri nashimye ko tuzirikana. Ubwa mbere nuko twese nk'umuryango canke mbere umwe wese ukwiwe bishobora kumushikira, bikadushikira ugasanga umenga turi mu kintu kimeze nk'ubunyakamwe bw'imbere mu mutima, tukumva umenga Imana ntitwumva ko ari hiri, umenga iri kure yacu, kamenga turi mu bugaragwa bw'umutima, kubera yuko kumbure uyu nuriya umuntu yatubereye kirumara mu Mana gaheza akadufasha guhura nayo, kumbura atagihari, atari hafi yacu, tudashotse tumubona ngo tumubaze ibibazo byose twashaka ngo turonke umuco womenga n'Imana icitu yagira ubwo nyene. Aha rero duhakura inyigisho yuko dutegerezwa kureka ubucuti bwacu n'Imana bugakura, ntibugarukire gusa kuri uyo muntu kumbure yadufashije, iyo ndongozi uyatuyobora mu vy'umutima, dufasha tugatora umuco muri binabiriya biduhanze vy'ibibazo vy'ubuzima mu Mana. Ijambo ry'Imana rikadutumirira kureka ngo Imana yonyene idukuze, kugira ngo mbere turengere ico cifuzo cuko omenga twemera ko Imana ari hiri, kuko tugiye turabona bimenyetso bifadika biboneka biyitwumvisha biyitwereka. Uko kugomba gukabakaba gose Imana gusa n'abayibona n'amaso yacu, gusa nk'uko umenga yabaye nk'ikintu dufisi iwacu, duca dusanga byahavuye biduta mu kugomba kwiremaremera Imana yacu. Imana womenga isa uko tuyishaka, ihaza ivyifuzo vyacu uko tubishaka, uko tuvyiyumvamwo. Imana atari Imana itwerekeza kuco yoyiri kirengeye na kurembera umuntu, ahubwo kamenga ni twebwe twahavuye ducika ikintu twiyubakira muri twebwe nyene c'ikimungu. Igihambaye burya sukubona sugukabakaba Imana ukamenga turayumva ngaho, ahubwo nukwizigira rwose yuko yoyo naho tutoba tuyibona iratubona, naho tutoba tuyumva iratwumva, naho tutoba duciye tubona ibimenyetso bimwe nyene vy'akamarampaka yuko ari hiri, ni hiri,
ntiyigera ihemukira ubuzima, ntiyigera ivirira ubuzima, ntiyigera ihemukira umuntu. Urukundo rwayo ntirwigera rutuvirira. None Yezu we ntahindukira akabwira Toma ati, Toma we wemeye kuko umbonye, ngo hahiriwe abazokwemera batarinze kubona. Ubwa kabiri, inyigisho twokuramwo ni inyigisho ifatiye ku gihagararo ca Musa. Musa koko n'umuntu w'Imana, n'umuntu w'Imana. Umuntu w'Imana nawe yama yigaragaza mu kungene yiyumvamwo, agakunda rwose Imana, ariko kandi agakunda rwose abantu, agakunda rwose abantu biwe, abantu b'igihe ciwe. Musa turamubona ngaha asiruka koko nk'uwambariza igihugu cyose imbere y'Imana. Arakunda Imana, ariko urukundo akunda Imana rumutuma akunda rwose igihugu c'abiwe, naho cuzura ubugarariji ku Mana, mbere naco nigahindukiye kamugarariza kikanagomba no kumwica, ariko we akumva akigira urukundo, akagiserukira imbere y'Imana, akakivugira neza. Mbega wewe nawe uhora usabira iki abantu bawe? Uhora usabira iki igihugu cawe? Musa turabona yuko aheza agakarira igihugu c'Imana, kuko ashaka kubahiriza iteka ry'Imana mu gihugu cayo. Ariko kandi uko kubakarira si umutima mubi, si urwanko, agaca nyaragasa, akagenda kandi kubasabira ikigongwe ku Mana. Agaheza muri uyo mwanya naho agahagarara imbere y'Imana, mbere akagira nahagira ati, twavyumvise ngo naho bidashobotse upfume uhanagura izina ryanje mu gitabo cawe. Tukumva yuko yemera no guhakwa kuhasiga ubuzima bwiwe, kizima yo babonye igihugu cabiwe kirokotse gikize imbere y'umukama, umukama akakigirira ikigongwe. Aha ni hamwe hose usanga ari abantu vy'ukuri bambariza igihugu, bakambariza, bakatwambariza twese, mbere bakababaza n'ubuzima bwabo, bakisonzesha, bagaheba n'inyungu zimwe zimwe z'ivy'ubuzima bwabo kugira ngo batabarize igihugu imbere y'Imana, badusabira ikigongwe. Aha yamwe tubona n'abandi bose banahevye ubuzima bwabo, baragenda mu buzima bwo kwiyugarana kugira ngo banzambira igihugu, banzambira abantu, basabe ngo ubukiro bw'Imana, amaraso Yezu yasheshe ku musaraba ntadupfe kubusa. N'urukundo bakunda Imana, ariko kandi n'urukundo badukunda, bakunda abantu bose, bakunda isi, bakunda abantu baremwe n'Imana. Urukundo dufitiye Imana rurategerezwa gusesekarira rwose mu rukundo tugirira abacu, tugirira imibano yacu, tugirira igihugu cacu. Ariko kandi urukundo tugirira abacu, tugirira imibano yacu, tukagirira igihugu cacu, ntiruduhuma amaso ngo rutume turekerana igihe abacu, igihugu cacu, imiryango yacu iriko iracumura ku iteka ry'Imana. Guhagararira iteka ry'Imana nivyo biheza bigakiza n'imiryango yacu, bigakiza n'igihugu, bigakiza abacu. Mu nkuru nziza umukama wacu Yezu Kristu arabandanya atuyagira kubijanye n'ubwami bw'ijuru, akabugereranya n'agatete k'isinapi canke umwambiro bashira mu gicumbe kigaheza kigahinduka ikindi kintu ngirakamaro. Muri izi ngereranyo zibiri Yezu arashaka gukebura abantu bo mu gihe ciwe kugira ngo bahindure uko biyumvira ubwami bw'Imana. Bama baburindiriye mu bintu vy'ibitangaza bihanitse, bikoraguritse biva mu gicu, ibintu bije bukwi na bukwi biraho kandi vyuzuye, binengesereye neza, bimeze neza rwose. Yezu mu kugereranya ubwami bw'Imana n'agatete ka sinapi, akongera kandi akabugereranya n'umwambiro, ashaka ubwa mbere gufasha abariko baramwumviriza kwemera no kwakira uko kwihangana gukenewe kugira ngo ubwami bw'Imana bushike neza, bushware neza ubuzima bw'abantu kandi bubukuze, bwongere bubuhindure. Ubwa mbere rero harimo kwakira uko kwihangana, ubwa kabiri hakabamwo uko kwihangana guserukira mu gukuza ibintu mu bwitonzi, be no mu guhindura ibintu umuntu atabihindanije. Burya uwukorera neza ubwami bw'Imana suyacisha abantu canke ibintu ku biti n'amabuye ukamenga agomba ko bihinduka bukwi na bukwi vyanse bikunze, ariko arakorera ubwami bw'Imana uyo wese akorana na Yezu Kristu, akamenya kwihangana, ariko arakuza ibintu, ariko arabihindura imbere muri vyo mu mutima wavyo kugira ngo abantu n'ibintu bishingira ubuzima bwavyo koko mu bubasha bw'ijambo ry'Imana. Yezu burya yari umuntu abona kure, yarazi neza ko iryo jambo ariko arateragira nk'akabuto rizohindura ibintu koko, rigahindura n'abantu benshi, rigashwara isi yose nka kurya umwambiro ushwara igicumbe cyose ukagihindura ikindi kintu ciza c'ingirakamaro kiryoshe. Igihe rero womenga turashuhagiza muri twebwe tukakwa gusanga ibintu mbere tubifatiye ukayeyembe,
twibaza ko turiko turakora ivyihuta ibitangaje, dusabe na cane cane umukama adufashe ubwa mbere gushinga imizi ishika kure mw'ijambo ry'Imana, kuko niryo rihindura neza ibintu, niryo ako kabuto, niryo uwo mwambiro, rikabanza rigashika rwose mu buzima bwacu, rikabuhindura, rikabukuza, kugira ngo nabwo aho buherereye bwambire ubwo bwose Imana yabuteretsemwo bukuze ubundi buzima hafi yabwo. Uko kwihangana, uko kurindira ntibivuga rero kuba ngaho nk'uko umenga turayindiriye tutabona ibiriko biraba. Oya, turindira turiko twakira rwose ijambo ry'Imana muri twebwe, kugira ngo dusange rero mu gihe caryo ryahinduye ibintu, ryabikujije hafi yacu. Hari ibintu mbere dukora mu kwakira ijambo ry'Imana, mu kuriteragira, ugasanga umenga turanavuye no muri ubuzima tutabonye ivyamwa, ariko bitebuke nta jambo ry'Imana ryatanzwe mu rukundo, mu kwihangana, dukurikira vy'ukuri Yezu Kristu, ripfa ubusa. Impera n'imperuka rirateba rikama ivyamwa, kandi ivyamwa vyiza vyinshi, rigakuza ubuzima, rigahindura ivyiyumviro vy'abantu, rigahindura abantu, rigahindura n'imigenderanire y'abantu. Dusabe Mukama Mana nzima, turonse uko kwihangana kudutuma twakira bisumbirije ijambo ryawe, ako kabuto, uyo mwambiro mu buzima bwacu, umwe ukwiwe no mu mibano yacu, mu miryango yacu, kugira ngo ejo hirya y'ejo rikuze ubuzima muri twebwe aho waduteretse, ribuhindure, rihindure imigenderanire hagati yacu ibe myiza, yuzura urukundo rwawe, gutyo tumenye gukurikira Imana y'ukuri uko itwimenyesha mu ijambo ryayo, bidukingire gusanga twiremaremera tukibumbira ibimana vyo guhaza ivyipfuzo vyacu atari ivyipfuzo vy'Imana. Dukingire Mukama ugusenga ibigirwamana vyuzuranye mu buzima bwacu uyu munsi. Amen. Kw'izina rya Data, n'irya Mwana, n'irya Mutima Mweranda. Amen.